Le ngau le tua e o tau te talo. Ia tali le leia le tantou nei tā ulanga le tua le kama. Le ali ie, ia vele nei mōlinga, i le malu, o lou suafa, e whaava mai nai mātou, ma wha ato tu ai lo mātou, ola e whaava vau, o la mātou o lenga le nei le suafa o Iesu, lo mātou ali. Ia whakasi le ali ma o tau. Nā sia ia o tau loto. Tātou whawhitai le ali ilo tātou matua. Ta mai le atua soifua whaava vau mai o le malosi umalawa. O le whawhitai o la mātou mea tau ave e le au noa i so se taimi. E alantu ia Iesu Keriso lo mātou wali. O ia o la upu na e whaiai mea umalawa o le whaola ne au ina mai tongi ola i mātou. O le mana o le angang pa ia na tuputanga tai o ia ma whanau mai le tau kou o Maria. Molo mātou manuia, na ia tatala i ona ao i lunga o le korusi. Na ia whaumati ai le oti ai whaai loa mai le toi tū. O le nei le awala na ia whaatino ai lofi na ngalo. Ma manu malo i na ai mo oe se nu pa ia. Le ala leo lo mātou fia fia, e au whaatasi ma au uma o le langi. I le fola folanga o lo mamalu a o mātou vivi i antu. Tua pa ia lava o le puna anga o pa ia uma, a wina mailo wanganga e whapa ia nei mea lofa, ina ia vea i langtou mo i mangtou, o le tino ma le toto, o lo mangtou wali o Iesu Keriso. A o le iktu i nangtu o ia i le oti o se oti nei Italia i lona lava malie, le tango ia i le areto wa vatu i ante oe le whawhitai, le tofi leo le areto wa vatu i lona au soo, ma wha pe antu. I nā whitango fia iai o tau umama ai iai, o lo tino le nei, o le awhawa i nātu mō o tau. I nā wamai a le tango whitanga na tango fo ia i leipi. Koe avantu ea i ante oe le whawhitai ma le viinga. Uantu le ipu lo nā uso o mo whape antu. I nā whitango fia i ai o tau uma ma wheinu mai ai. O le ipu le nei o lo toto. O le toto o le whenga inga fōu ma le whaavavau. O le an whaabalingina ia mo o tau tangata uma. Ina ia whaamanga lo inai o angasala. Ia o tau whaia le nei sauminga ma whaamana tunga o a.
o le misterio fatua tua. Whaamana tunga o lona maliunga o lona toi tū. Mātou te mamori antu ante oe ta mae le nei a rekto le ola o le nei ipo le whaolo tanga. Mātou te whaafuta antu ante oe ina wai alo ia I mātou e tutu i au luma. Ma au au nātu ante oe. Pe soa soa ni mai I mātou uma. O e ua mautu whaanga I le tino ma le toto o Keriso. Ina ia whaatasi tasia I mātou uma I le mafutanga e tasi e le anganga pa ia. Le li e manatua lau e ka le sieli la lo langi atoa. Ia mātua lau mai le alo fatasi me penetitos mo le ono, lo mātua te māpa ia. Alapati lui me tae linga lo mātua aki e kupo. O le itua ingsa, whape foi lo nu fatu tua upo o tupoto. Ie mana tu foi o mātou so matu whawhine o foi atu lo lātou malolonga ma le whamoe moe I le toi tuae. Ie e teria I lātou, whatasi me te ngata mali li uma le malama o la ufiu. Ie e rofa mai ate I mātou umalava. Ina ie mātou o ngā mātou te awai whatasi lo le whao vau. Maria le tinata au po le tua. Whatasi ma apostolo ma le aupa I auma. O e ne whatino ina lo ufina ngalo I tūpulanga uma. Mātou te fia vi mwhane ne e whatasi mai lātou I lau fio. E la atu lo walo o Yesu Kiriso. Mama mana e ono ia whatasi mai ana ia te ia. I le mafutanga ma le ananga pa ia. O le vinga maru atoa wei lau fio. I le whaamavau lava. Tātou te talo I o mai le malo le langi, e nā o mai e lo tātou ali.
mātou le ali ie mai ātunga lunga uma. Wai mai ai mātou le file mu o mātou waso. I loa lofa muti vale whaasau mātou mai le ana sala. Pui ai mātou mai ātunga lunga uma. Au mātou whaatari antu ma le wha moe fia. Mo le awhio mai o lo mātou whaola o Iesu Keriso. Keriso, ai fekta la yantu lo au so, o tu antu yante o to lo file mu, o lo file mu o te foa yantu yante o to, o lea au e te manatu ya mātou na sala, ai sila ma lea lofa i le whātua tua o lau e kālesia, foa i mai mo mātou le file mu, ma le tasi o lo malo, lea wai soi fuai i le whaapavau lava. Tu mau peo tau i le file mu mai le alii. Ia tātou whapsoa i nei le file mu o Keriso. Au tai ka mai moe le tua, o lene te vese anga sala le lalulangi, manuia i tātou malawa wālau lia ma waina na tāli suanga pa ia. Le anu ie, o te le au nganga e fio mai antea, tau lava o sau o fiona, o lai loko nganga.
ia tātou talo. Le ali ie, wa e whanga I mātou I le upu ma le sākala meka, e whao Sofia I pea I mātou e whātino lo mātou tofi o ave whea o le nau. E tala lopto ma whita ngā lopto pulanga talavou I lau whea o le nei vai aso. A wala mai le polo kalame I lona atoanga. Ina ia sanga whātara le reina I lātou mai mātou uma. A wale mo linga o le wheau I le lalulangi I whakali tali. O la mātou o linga le nei ala I a kiriso, lo mātou wali. Amen.